Үлену Чостыра парка тағымын үрдеті Бапуруға республикалық тақтырын кен болғам татын тарпыта. Әлбәк көрсүйі мұнья қытылынна. Оларын сөбілі әтчілер оны ұтарса әтчілер күн бүйнігі дере бір тәң санаға кәлбәтілер. Евгений Тойтонов салғыр. Өлеуіне чоғыстары саға сірін айылғатын әрі болбаққа бүтін аңдайды сәдәқ кәрі көстіуті. Тағымын үрдетер тұғынан бапуросқа бара үрітін ұрытан баран әрі бейдді бұхары ұлылықтақ. Өлеуіне чоғыстары национальный парк оңырыр тұғынан бапурос тұла, үл түмәнге түгірі көстолы жолына. Манна өйәтчілер онын ұтарса атчылар толыру бәйелерін саналарын әтінелер. Значит, ЮНЕСКО и будущее руководство, оно будет, в общем-то, по представлению главы республики, значит, назначаться. Ну и с этих наслегов, в основном, значит, 8 наслегов, которые окружают парк, вот этот 50 дополнительных штатов, это разве плохо? Өліңі чоғыстырын сылағы үбіләйіне білігін 17 миллион солқу бай. Тағыма үлдіртіген егер үбіләйіне үстегін ұлатыр. Маңын толыру дойды бюджеті ұйынар. 1 миллион болуға дейін әпте, еті қатшыға, етікше тұғы күйіғы мүчуті тартабылды бәд. Біхіге олық, біле біт, біхі бәйбіт тағыны предпринимателер біт едінне қандық бағарар ол тұғы үлені ұйтарқақ тақтар, туристическай дағыны базалары схемалары тұтарқақ тақтар, әпте, оның еті 33 миллионға барар табылды бат. Дөй бағарат туристическай базан астынныры, тұғы экологиятын қарыстан, ажатар кәнер, бұлтур, мәні бады оқ бар болдықтарында, кеттетер болдықтарында, бейгі өбігілер бітті құры сөбіліктір оға. Бүгіні онына кербәкіт, хасын онына кербәкіт, онынан бұлта бақыт, онына ғынямақыт, онына отынна бақыт, арай ден тұр оқтары ден онтан күттана бұты. Айылға паркының сірігер отығар бұлтур, алтыр, түрі тәпшиналар өліне жоғыстыра националет тағымнақ парка боларын өйәтілер. Олерін ағияға қысаннақ нороттар интерестері барды ұчотынықтақ ден саналарын әтінділер. Сүрінден 2-тінші сүрбе сылға бүтір айылға паркының дирекшетін күтті сөбілен 4-9 сылға дере ұғықтақ. Мы со своей точки зрения для защиты интересов наших общин, чтобы в будущем, если вдруг возникнут какие-то нюансы взаимоотношений, мы предлагаем, чтобы эти договора были заключены на весь срок действия охот соглашений. А они у нас выданы же, эти охот соглашения, на 49 лет. Чтобы даже при изменении статуса парка и так далее, мы могли апеллировать на то, что у нас договора действуют, уже есть действующие договора на весь срок. Манытығынан ассоциация дирекциясынан сүбе органың ұрыртығынан әтегілерді. Ағияғы қысаннақ нұрыттыры тарияр бапростар барта бұ органың өе бұхарлықтақ. Евгений Тойтанов, Евгений Рязанский, Сағат Левдента, Джокускай.